Ассаламу алейкум, кюнюгюз ахшы болсун, хурметли жамауат. «Жыр салам» деген кезиулю бериуге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз, энди кесигиз билесиз, биринчи КБР деген телевидениеде ишлейбиз биз. Мени бла бирге мында 9-10 адам болуп, малкъар редакция алай ишлейди. Анда мени эгечлерим, къарындашларым, сизге айны ичинде 30 жангы бериуге жууукъ бериу этебиз биз. Сора сагъыш этгенме да, энди аланы да, биргеме ишлеген тенглерими сюйген жырлары болур, баям, аланы кёргюзтейик, сиз алагъа тынгылагъыз деп. Ол хыйсапдан бюгюн бериуюбюз алай барлыкъды. Алайды да, келигиз, къарайыкъ малкъар редакцияны сюйген жырларына. Расул, биз билгенликден, жыр адамны жюрегине къууанч келтиреди. Хар адам а кесини бир сюйген жырыны юсюнден айтыргъа къалгъанда, мен андан чертип айтырыгъым Мёчланы Кязимни «Хур мёлегим» деген жырыды. Энди ол сёзлени алып къарагъанда, хур деген да ол дунияны ариулукъ бла, сюймеклик бла толтурады. Анга уа «Хур мёлегим» деп къошулса уа, кесибиз сагъыш этейик, ол жырны къаллай магъанасы барды. Ол жырны сёзлерин Мёчланы Кязим жазгъанды, макъамын Газаланы Алим. Алайды да, тынгылайыкъ. Салам жаздым санга артыкъ, сени бек сюйгеним сартын берме манга созгъан алтын сюймекликни ири атын. Сен бир юйню чырагъыса, тийребизни ийнагъыса, сюйген болсанг, къыйналырса, сёзлериме кёл салырса. Эй, эй, жаным, хур мёлегим, акъылынгы терк билейим, келечиле жиберейим, Аллахдан да бек тилейим. Угъай десенг, чалгъын ташха тиерми деп ичим тасха, къарамасакъ акъсакъ жашха, сан этмесе алып башха. Билейим, келечиле Аллахдан да бек тилейим. Адамны жашауун жарытхан затладан бири ол жырды, ариу макъамды. Бу «Жыр салам» деген бериуде кёп жырланы айтдыртыргъа боллукъ эди, адамланы жюреклерине жарыкълыкъ берген. Былай бир жырны деп айтханда уа, мени кёп сюйген жырларым да барды. Алай аладан бири Таукелланы Галинаны айтыуунда «Жабалакъ» деген жырды. Бу жырны Къулийланы Борис жазгъанды. Адамны жюрегинде ариу сагъышла туудурурча аллай бир бек аламат, бек тынгылы жыр болгъанды деп мен алай ангылайма. Ол себепден «Жыр саламда» ма бу жырны берсегиз, бек сюерикме. Да рас ол, къаллай жыр салам болады. Таулула айтханлай, хан къошулмагъанлай жомакъ болмайды дейле да. Тёппеланы Алим чыкъмагъанлай ол концерт боламыды, жыр салам боламыды? Энди жырларыбыз, жарыкъ жырларыбыз, ариу жырларыбыз топпа-толула, кёпдюле. Аланы жырлагъанла, аланы халкъгъа жетдирген, ариу ауазлары болгъан, былай хайт деген уста жырчыларыбыз, ала да кёпдюле. Ол къууандырады, сёзсюз да. Сора ол жыр «Малкъаргъа» деп аты да, макъамын Бёзюланы Алим такъгъан эди, сёзлерин къарачайлы къарындашыбыз Лепшокъланы Хусейин жазгъан эди. Ариу жыр, бютеу да ата журтубузну дуниягъа шарт этген, ачыкъ этген, аны тамашалыгъын, ариулугъун кёргюзтген аллай жыр эди. Сора аллай жырла адамны кёлюн да кётюрмегенлей, жашаугъа кёз жарыкълыгъын да белгили этмегенлей болмайды да, ол себепден юлгюлюдю. Юлгюлюдю аллай жыр, аны жарашдыра билген, аны макъамын келишдирген, андан сора да аны жамауатха сюйдюрген. Ол артист усталыкъны бийиклиги болур, баям. Ол шартланы барысын да Тёппеланы Алим келишдиреди деп мен аллай оюм этеме. Сора ол жыргъа тынгылагъан кёлю да кётюрюлюп, жашаугъа жангы кёзден къарарыкъды деп алай сунама. Келеме мен тансыкъ болуп Малкъарда, ата юйге келген кибик уланып. Кёлюм толуп къарайма акъ къарлагъа, сюеме бек бийикледе тауланы. Бакъсанг, тарыкъ болам, чегем ызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Минги тауну къарларына сюйюнюп, къууанч эте къарайма мен турадан. Сени жеринг гокка ханс бла кийинип, жибермейди мени жылы къучакъдан. Бакъсанг, тарыкъ болам, чегем ызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Сени кюнюнг кереди энчи къанат, азап жолунг таусулгъан къайтмаздан. Аллах этсин Минги тауну аманат, айырмасын сени туугъан Кавказдан. Бакъсанг, тарыкъ болам, чегем ызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Бакъсанг, тарыкъ болам, чегем ызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Юйюгюзге да игилик, хурметли жамауат. Хар жырны болгъанча макъамы, хар адамда да барды бир макъам. Экеулен сюйсе уа бири-бирин, эжиу болады бек тамам. Мен жаратхан жырладан бири уа «Къарылгъачды». Макъамын Ногъайлыланы Мажит, сёзлерин а Созарукъланы Юсюп жазгъандыла. «Къарылгъач» деген жырны белгили къарачайлы артист Бостанланы Омарали айтады. Жаным, кёзюм къарылгъач, кёлюнгю меннге бир ач, нексе мыдах сен бюгюн? Чыкъмай жарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге жазгъы кюн. Чыкъмай жарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге жазгъы кюн. Ингир алай юйюме къайтыр эдим сюйюне, мен кимиме къайтайым? Жюрек жараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? Жюрек жараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? Сууукъ къабыргъалагъа, кёлюмдегин тарыгъа жылы жууап излейме. Жууапсыз къоюп ала, жангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Жууапсыз къоюп ала, жангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Жаным, кёзюм къарылгъач, сагъышымы сен бир чач, кёлюме бир себеп бол. Ариу ала жарсыуун тарыгъа жылы жууап излейме. Жууапсыз къоюп ала, жангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Жууапсыз къоюп ала, жангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Жаным, кёзюм къарылгъач, сагъышымы сен бир чач, кёлюме бир себеп бол. Ариу ала жарсыуум, озуп барад жашауум, кёрюнмейди жарыкъ жол. Ариу ала жарсыуум, озуп барад жашауум, кёрюнмейди ачыкъ жол. Ариу ала жарсыуум, озуп барад жашауум, кёрюнмейди жарыкъ жол. Ариу ала жарсыуум, озуп барад жашауум, кёрюнмейди жарыкъ жол. Хау, Расул, бек кёп сюйген жырым барды, аладан бирин Катчиланы Роберт жырлайды. «Къалай ариу эдинг сен» деген жырды ол. Сёзлери бла макъамын Тамбийланы Къасбот жазгъанды. Аллах бергенча сени кёрдюм бир кюнде. Тюшюм дегенча болгъан эдим тюнюмде. насыпха ийнаналмай кесиме. Санай айыпха тыялмадым бетинге. Сени кёргенли тюрленнгенди жазыуу. Ачалмай къалдым жюрегинги къадаууун. Айтылмай къалгъан сёзлерими айталсам, сени бла болгъан кюнлерими къайтарсам, жеталмай къалгъан муратыма жетерем. Нюрюнгден тоюп, жашаууму этерем. Жеталмай къалгъан муратыма жетерем. Нюрюнгден тоюп, жашаууму этерем. Айхай, къадарым, мен сюйгенча этмеди. Сюймеклик гюлюм къолларынгда ёсмеди. Сени къатынгда кёрмейин мен кесими. Нюр сыфатынг бла булжутама эсими. Аллахым, сенсиз къойду эсе, не этейим? Сюймеклигиме жарсыууму эшейим. Менсиз къалсанг да, жашауунг болсун татлы. Менсиз болсанг да, болариум насыплы. Сени атынг бла къатарынгдан кетейим. Сеннге Аллахдан ёмюр насып тилейим. Салам алейкум, Расул. Алейкум салам, тёзка. Иш къолай болсун. Къолайлы бол. Сени сюйген жырынг бар? Болмай а. Билирге боллукъму, не жырды ол? «Нальчик кечеле», сёзлени Макътыланы Сафар жазгъанды, макъамы уа Жеттеланы Мустафир. Аны бек сюеме, салсанг, разы этериксе. Салмай а. Кюндюзча жарыкъсыз. кечеле, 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 сиз Нальчик кечеле, кюндюзча жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Кечеги серюен хычыуун тиеди, тауладан танг желчик аязны сюреди. Кечеле, кечеле, сиз Нальчик кечеле, кюндюзча жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Кечеле, кечеле, сиз Нальчик кечеле, кюндюзча жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Тауушлукъ, тауушлукъ, сиз Нальчик кечеле, жаш тёлю тауушла сау кече эшитиле. Кечеле, кечеле, сиз Нальчик кечеле, кюндюзча жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Кечеле, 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 сиз Нальчик кечеле, кечеле, кюндюзча жарыкъсыз, ай жарыкъ кечеле. Кюн ахшы болсун, Асият. Ахшылыкъ кёр, Расул. Мажал келинибиз Тёппеланы Асият ма буду. Муну бла бирге этебиз биз бериулени. Ол сиз къарагъан, сиз къууаннган, сизни къууандырыргъа деп этген бериулерибиз. Асият, «Жыр саламгъа» кезиулю бериуге бюгюн сиз жаратхан жырла бла этерге аллай муратым барды. Сени да баям болур аллай жырынг. Болмай а, болмай амал жокъду. Къайсыды ол? Неди? Жаникаланы Эльдарны «Кёзлерингде» деп, кёп болмай концертинде эшитгенме. Макъамны Акъболатланы Фатима жазгъан, сёзлери уа Къулийланы Къайсынны. Бек ариу жырды. Тынгылайбыз. Тынгылайыкъ. Сюеме кёзлеринги ала жарыкъ болуп, кюнде толуп тургъанларында. Сюеме кёзлеринги ала мыдат болуп, ашхамгъа къарагъанларында. Сюеме мен кёзлеринги сагъышлы болуп, жаууннга къарагъан сагъатда. Сюеме кёзлеринги жаугъан къаргъа сагъатда. Кёзлерингде кёреме мен жазымы, кёзлерингде кёреме мен жайымы. Кёзлерингде кёреме мен кюзюмю, кёзлерингде кёреме мен къышымы. Сюеме кёзлеринги, ишим онглу, болгъан онгсуз, болгъан кезиуюмде да. Эрттенликде, ингирликде да ишде, къайгъыдан арыгъан кезиуюмде да. Сюеме кёзлеринги, ала жарыкъ, мыдах не сагъышлы болуп тургъанда. Жумушакъ къарагъанларында манга, неда манга тырман эте тургъанланда. Кёзлерингде кёреме мен жазымы, кёзлерингде кёреме мен жайымы. Кёзлерингде кёреме мен кюзюмю, кёзлерингде кёреме мен къышымы. Кёзлерингде кёреме мен кюзюмю, кёзлерингде. Нёгерлеримдеча мени да барды сюйген жырым. Болмагъанча ариу, терен магъаналы жырды ол жыр. Сёзлерин Зумакулланы Танзиля жазгъанды. Макъамын а Асанланы Кулина. «Сюймеклик иман». Бизни иги ишлеге, иги жумушлагъа итиндирген сюймекликди. Хар бирибизни да, къарачай-малкъар миллетибизни жюреклерибизде сюймеклик бир заманда къурумасын. Ол болгъан сагъатда биз ариу жашау этерикбиз. Ариу жашау Аллаху Тааля берсин. Сени тансыкъ кёзлеринг сейир насыпда жиляй, эринлеринг айтыла, шош акъырын шыбырдай, эринлеринг айтыла, шош акъырын шыбырдай. Жулдурун да билмеди, жомакъда айтханы кибик, минг жылланы термилип, бир-бирин тапхан кибик, дарман излегенча, изледим къарамынгы, джан дарман излегенча, изледим къарамынгы. Ол кибик ким билсин манга, кимни джаны ауруду, сени кёрюр насыпны джашауун таш аудурду. Сени кёрюр насыпны джашауун таш аудурду. О, джаным, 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 сюйсенг да джюрек бла, эшиталадынгмы мени? Ол чарс кюн